Даймехкан дозанал арахьа бехачу нохчийн политикан лидер, Британехь веха Закаев Ахьмад дарбан хӀусаме кхачийна коронавирус кхетта хиларх йолчу шеконца. Оцу хьокъехь хаам бина Кавказ.Реалиига Закаевн гергарчара. ПӀераскан дийнахь ковид-19 уьнан битамаш хаало шайна шайца аьлла, лоьрашка латкъам бина Закаевн доьзалан декъо. Кхо де даьлча садаӀар чолхене даьлла Закаев Ахьмад. Оцу бахьаница сиха дарбан хӀусаме виллина иза. Цуьнгара хьал атташ доккхуш, лоьрашна иза пехашка садоӀуьйтучу аппаратах воза бакъо елла гергарчара. Коронавирус цамгарх то а велла, 12 вахархо шай-шай доьзалшка дӀавахийтина Нохчийчохь лоьраша. Оцу хьокъехь хаам баржийна Telegram-каналехула мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Нах тобаларо а, дарбан цӀийнера дӀабахаро а гойту коронавирусна дуьхьал хӀиттийна барамаш эвсара хилар, билгалдаьккхина Кадыровс. Тобеллачарлахь ву, масала, лазар хала лайна волу вахархо Аюбов Ӏалавди. Иза СаӀуд Ӏаьрбийчу Ӏумрат дан ваханчохь хилла цомгуш, шен доьзална а кхачийна цо ун. Дийнахь-буса коронавирус лаьцна ГӀалгӀайчохь ялх стаг. Къилбаседа Кавказан мехкашлахь юьйцучу юкъанна уггаре лакхара терахь ду иза. Верг уьнах цамгар яьлларг ву ГӀалгӀайчохь ворхӀ вахархо, амма уьш толург хиларх шаьш теша, боху лоьраша. Нохчийчоьнна уллерчу Ставрополь-махкахь 17 стагана сов даьлла коронавирус лаьцначийн терахь. Велла вац цхьа а, шинарин дийнахь цигара яьржинчу информацино бахарехь. Оьрсийчоьнан регионашлахь йолхалгӀачу меттехь бу ун даржарца Ставрополь-мохк. Цкъачунна хоуьйтуш дац, муьлхачу гӀаланашкахь, кӀошташкахь бу дархой. Ткъа Дагестанехь коронавирусах цомгуш хилла кхин а 13 стаг. Мехкан оперативан штабо лазар кхетта хиларца билгалдаьккхина терахь ду 43. Ун даьржичхьана схьа Дагестанехь тестах чекхваьлла 3200 сов вахархо. Шаьш шайна хӀоттийначу карантинехь ву 3000 сов стаг. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Уьш алсам деша а, ган а, хаза а шун йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.